Nye ƒewo di nye ƒe, malɔ̃ wò tegbee. Aleke kale si ke nanɔ nam la, nye maŋlɔ wò be kpɔ gbeɖe o. Nyagbe vevi aɖewo. Dze aʋa ɖi aʋa mesia ame o. Le kpɔɖeŋu me, ne dodokpɔ le ŋgɔ ame aɖe le wɔwɔ ge la, ehiã be amea nadzra eɖokui ɖo nyuie ɖe enu hafi ko dodokpɔ la ƒe emetsonu anyo. Dzadzraɖo si wòle be amea nawɔ lae nye bena wòasrɔ̃ nu nyuie ahadzi dodokpɔ wɔnuwo alo dodokpɔ ŋlɔnuwo katã da ɖe alɔ dzi do ŋgɔ na ŋkeke tɔxɛ ma. Kpui aɖe ko hafi nàte ŋu akpɔ dzidzedze nyuie le dodokpɔ me la, ele be nàŋlɔ dodokpɔ sia le ɖokuiwò me do ŋgɔ na dodokpɔa ŋutɔ. Ne èwɔ esiawo do ŋgɔ na dodokpɔ la, ekema míado lo be dze aʋa ɖi aʋa mesia ame o. Kpe tegbe zu tegbe. Le kpɔɖeŋu me, le nu gãwo wɔƒe alo dzɔƒe nukpeɖiwo alo triakɔwo, nu gãwo, ame ŋkutawo dzena le. Ne fiagãwo aɖe alo nunɔlagãwo le nane wɔm la, woda ŋkɔ ɖe nu si wɔm wole be kpe tegbe zu tegbe. Kpɔɖeŋu bubue nye ne amewo le ho ʋlim alo le kame tem la, wozãa nyagbe sia ne ame si mebu be awɔ nukunu si wòwɔ la o. Kpe tegbe zu tegbe. Womeɖoa vo tsɔ ɣlaa tsileze o. Le kpɔɖeŋu me, ne ame aɖe le nu vɔ̃ wɔm alo nu gbegblẽ wɔm le ayeme hebu be ame aɖeke mele ye kpɔm alo kpɔ ye o la, ebuna be yevo. Ke ne edzi ke ne edzi edzi be yeana nuvɔ̃wɔla sia nanya be eƒe wɔla le ekpɔm eye wònya nu si wɔm wòle la, ado lo nɛ be womeɖoa vo tsɔ ɣlaa tsileze o. Nunya aɖidoe asi metunɛ o.